apay intulok mo, agraman di ay ulo, isut pinaipit mo. Basol mo ola kay sumbat ni nanang ko, apay pinalusot amday tataraken mo. Taday to'y ngay kapik mabisin unayin, pinaasidig alibot at taraken mo. Na minsan nagsaragda dua, alibot ken ka pinagubalda. Di ay ulo, di ay alibot na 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 na. Di ay ngiwat, di ay ka pinagdardara. Apay-apay bakit kunani tatangko, itan kakaasiday to'y alibot ko. Anyan nga ulpit mo, apay intulok mo, agraman di ay ulo, isut pinaipit mo. Basol mo ola kay sumbat ni nanang ko, apay pinalusot amday tataraken mo. Taday to'y ngay kapik mabisin unayin, pinaasidig alibot at taraken mo. Apay-apay bakit kunani tatangko, itan kakaasinay to'y alibot ko. Anyan nga ulpit mo, apay intulok mo, agraman di ay ulo, isut pinaipit mo. Basol mo ola kay sumbat ni nanang ko, apay pinalusot amday tataraken mo. Taday to'y ngay kapig mabisin unayin, pinaasidig alibot at taraken mo.